Okay, hello everyone. This one is like a second time for me to record this clip because the first one I using Thai language and I will speak a little bit Thai here to let other Thai friends know that I will use English here is the same like the Thai version, but this one is will be an English. Okay, เพื่อนๆครับใครที่เข้ามาดูอันนี้ก็ดูภาษาไทยได้เลยนะ อันนี้คือเหมือนกันเป๊ะแค่เป็นภาษาอังกฤษแล้วผมไม่สามารถที่จะรวม2อันเป็นอันเดียวกันได้หรือไปนั่งทำซับไตเติลอีกทีหนึ่งมันเสียเวลามากก็ตามนั้นโอเค Okay, now I will talk about Lin and Saki rotation. How to play Saki with Lin and with other one like Flick, Tsubasa or Claudia. So now I will use a video same as a Thai version and I will uh, review together here. Okay. So okay, let's go. แล้วก็ฟลิกก็คือเป็นคอมที่เรียกว่าแรกอ่ะมันจะคิดคูลดาวน์เป็นวินาทีปกติตามปกติเลยส่วนครั้งที่สองอ่ะยืนรอไปนานแค่ไหนก็ตามอ่ะมันก็ไม่ได้ First of all I would like to talk about the like the three passive buff that you have to concern about this comp in this comp when you play this comp you have to concern three passive buff the first one is like is a Lin when you have a Lin at A6 the cooldown of skill Lins will be have two part like the first one is like the normal cooldown and the second one you can use when you use 3D shard so if you have to count the cooldown and you have to count the number of the shot that you use and you have to count the number of skill that you use for the Saki A1 to reset skill cooldown right it like a lot and the last one you have to count like the fantasia right it's like a slow it's like a slow balloon the big balloon fantasia okay so I will talk about that first how you can see when you can use fantasia when you can use Lin skill 2 times when you can use reset cooldown of Saki first จนกว่า okay ใช้ดีชาร์จครบ3 ครั้ง okay the first one uh do you see the ทีนี้ light เราไปกันต่อนะเดี๋ยว the white sorry the white buff here when you using this chart this one is for Lin this one will let you know that when you ready to use skill Lin if it appear like this one it let you know that if you use skill oh sorry if you use this chart one more time the skill Lin is ready to use okay or you can see if the number is the second the two number two like this one add the Lin buff here and number two here it means that skill Lin is ready to use for the cooldown that use this chart T time at the ASIC okay it's not about the normal cooldown okay so see when you use the 2 time when the buff when the light when the white buff this buff show number 2 here is ready is skill Lin is ready to use so you can see this one skill Lin is ready to use 1 time and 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 another 1 time is this cooldown is normal cooldown and you will แล้ว see อีกอันหนึ่งก็คือ here คูลดาวน์ there that is 2 time here already okay ป this ก one ติ is นับถอยหลังมาครบปุ๊บก็ขึ้นเป็น2 จุดอย่างนี้ก็ใช้ได้2 ทีทีเนี้ยใช้2 ที okay เราจะเห็นตรง and the next one let's คิว let แต่ me มัน see จะกางหมดได้อีกรอบหนึ่งเห็นปะมันจะได้ไม่เสียคูลดาวน์อันนี้ก็ต้องบอกว่าต้องอยู่ในจังหวะที่สกิลมันพร้อมใช้ด้วยเนาะแต่ว่าพอตอนเนี้ยไอ้คูลดาวน์ที่2เราอะเรายังไม่ได้ใช้อะพอเราใช้ดิชาร์ดอะมันเลยไม่มีนับขึ้นมาให้okay นับนี่ the the thing that you have to know สกิลซัก when you see the light
the Lin buff here is number 2 แต่เราใช้2ทีอ่ะ and you ปุ๊บ use มันจะ skill 2 time เซตอีกทีหนึ่ง one time ใช้แค่ที first เดียวเปลี่ time ยนไปเป็นฟิก and you use skill 1 time, right? And you change to another weapon. The buff still will still like this. Is number 2 here. This this buff will clear when you're using another discharge. Okay. If you don't use another discharge, this one will show like this. So you have to remind yourself about this one. Okay. ใช้สกิลแทนแล้วมันจะกางวงได้อีกรอบหนึ่งเห็นปะมันจะได้ไม่เสียคูลดาวน์อันนี้ก็ต้องบอกว่าต้องอยู่ในจังหวะที่สกิลมันพร้อมใช้ด้วยเนาะแต่ว่าพอตอนเนี้ยไอ้คูลดาวน์ที่2เราอะเรายัง I just use Lin discharge, so the buff is clear already. But skill you can use 2 times because the last time that I used the normal cooldown. When you use first time of Lin skill, is you use the normal cooldown first. It's not use the cooldown from A6. Okay. ยังไม่ได้ใช้อ่ะพอเราใช้ดิชาร์ดอ่ะมันเลยไม่มีนับขึ้นมาให้เอ๊ะมันนับนี่หว่าก็นับนะเนี่ย1 2อันนี้คือนับนะดูเดี๋ยวมันรอบเนี้ยมันจะขึ้นเป็นวงกลมบัฟสีขาวแต่ว่าจะไม่มีตัวเลขไปต่อเลย Okay. Use one ส discharge. กิลอีกครั้งหนึ่งมันจะรีเซ็ตใช่ไหมใช้แฟนตาเซียไปใช้ดิชาร์ดปุ๊บสกิลขึ้น2แน่นอนทีนี้เรา Here, ใช้สกิลอีกครั้งหนึ่ง I มันจะ use Fantasia to get free discharge. You can see this. I get one discharge free if you don't have discharge, right? If you have a discharge and you using Saki to get Fantasia, you will don't get like a extra discharge. So you have to do Fantasia before you get the discharge. Okay. So you will get one free ใช้ discharge. แฟนตาเซียไปใช้ดิชาร์ดปุ๊บสกิลขึ้น2แน่นอนทีนี้ And now the Lin buff is number รอบ 2 เนี้ยมันจะรี already. เซ็ตคูลดาวน์ And this time when I use skill, Saki will reset here. Do you see number 4 here? It means that you use skill 4 time already. If you use next time, it means it's the 5th time. So the skill of F, so the cooldown of every skill will reset. ปุ๊บเห็นปะมันรีเซ็ตคูลดาวน์Now, อ่า yeah, you can ที see นี้ this. ต่อมาอีกอย่าง Skill ห is นึ่งที่ already ต้องดูคือ reset. ตัวนี้ครับแฟนตาเซียคือเมื่อกี้พูดไปก็คือเป็นของหลินเดี๋ยวผมเอาของหลินขึ้น Okay. So the first thing that you have to focus is like this. This one, discharge skill, อันที่สองอยู่ and ใน the นี้ second one is Saki. Using skill 5 time, the cooldown of every skill will be reset. This is the second thing that you have to concern. อ่า And ก็คือ the third thing or the last thing of this build นี้ขึ้นมา is this one. Is Fantasia cooldown. If the Fantasia cooldown is gone, it means it's ready to use. If it show like this, it means you cannot do Fantasia in this time. Okay. So we will move on to. I think we are ready to move on to the rotation. The first rotation I set to this the buff is will like this one. I use skill 1 time first. It means that when you use Lin 2 time, followed by flick skills, it means you use skill already 4 time, right? You call this count as the first time, and Lin 2 and Lin 3, and flick is 4. And when you use Saki skill, it means 5 time already, so it's a 5th time already. So the skill of the cooldown of every skill will reset, so it's ready to use. And when you use this chart, the Lin skill will ready to use also because this one is the buff is shown here. อันนี้ก็ได้ And don't forget to use Fantasia also, เดี๋ยวเริ่ม right? Okay, let's see. อันนี้เราเห็นว่าเนี่ยมันเป็น Okay. อัน Lin. นี้ผมใช้สกิลหลินไปนะ
I use ใช้ two สกิลลิน Lin ไป2 ทีตามด้วยฟิกตรงนี้ก็ขึ้นเลข 4 ถูกต้อง and แล้ว this คื one อ is 1 แล้วก็ third ลิน and ครั้ the งที่ number 2 ลินครั้ show งที่ is 3 number 4 because ฟิ I กครั้ use งที่ one 4 first and I use skill 3 time already so it's 4 ทีเนี้ยผมกดตีค้างอ่ะ and I click oh sorry what the okay it's about this okay เนี่ยผมใช้สกิลลินไปนะ let's see ใช้ here สกิลลินไป2 ทีตามด้วยฟิกตรง let's นี้ see ก็ขึ้นเล from ข 4 here ถูกต้องนะก็คือ 1 แล้วก็ลินครั้งที่ 2 ลินครั้งที่ 3 ฟิกครั้งที่ now is the fourth the fixed skill is the fourth and the fifth 4 ทีเนี้ยผมกดตี ah ค้าง before I use the fifth time I use Cirque of Saki to get Fantasia you can do this by hold hold the left click when you swap to the Saki and you hold the left click it will attack like a spinning at the spinning it will have the bonus damage we call Cirque and when you doing Cirque Saki will create the Fantasia from A5 okay so now we will get a one free discharge มันจะติดแฟนตาเซียก็คือผมใช้สกิล1ทิ้งไปทีนึงก่อนไงพอกดตีค้างเลยมันเลยติดแฟนตาเซียเลยติดแฟนตาเซีย and the reason that I can do like this because I use the first skill at before the start fight I use the first skill of Saki to get the float allow the Saki like the sword fly allow Saki when the Saki have the sword fly allow her and use like the and use whole left click whole left click it will create a circle and circle will create Fantasia okay ข้อดีคือเราได้ดีชาร์จฟรี1 หลอดเดี๋ยวดูนะเนี่ยเห็น so ป่ะ we ดี will ชาร์จฟรี get 1 หลอด a one free discharge here we will get one free discharge แล้วผมใช้สกิลที่ and 3 ครั้งที่ 5 แล้วมันก็รีเซ็ตทันที ทีนี้เราก็ยัดดาเมจต่อดีชาร์จไป ทีนี้เห็นป่ะหลินขึ้น 2 อันเนี้ยคือหลินพร้อม and now when I get the free discharge I use skill already and I use the discharge of flick the number show is number 2 here so it means Lin is ready to use ใช้งาน skill ลงรัวแล้วนะสกิล 1 ของหลินปั๊บ but I just use the Saki skill first because in the flick area when you using this chart from the ice weapon you will get the bonus damage is so huge you have I think mostly we have to use ice weapon discharge when we have the flick area so I use the Saki first then I think I will swap to Lin next ทีเนี้ยตลอ right ดการเล่นเราก็จะดูแค่นี้แหละ yeah I swap to Lin and using her skill สกิลซากิครบ 5 เมื่อไหร่ อยู่เลข 3 หรือ and ยัง then now the skill is count to 4 the Saki buff here is count to number 4 is really the next time we use skill the cooldown of every skill will be reset อยู่ okay เลข 4 ยัง ถ้าเลข 4 แล้วครั้งต่อไปมันจะรีเซ็ตสกิลนะ แฟนตาเซียมาหรือยัง แฟนตาเซียมาต้องใช้ซากิ and now the fantasy is ready to use ในการ okay ตีนะดีชาร์จครบ 3 ครั้งก็เปลี่ยนเป็นหลินนะ ก็คือดีชาร์จขึ้นในวงกลม 2 เนี่ยปุ๊บ now ต้องเปลี่ยน this เป็น chart หลิ is นเพื่อจะใช้ดอก already ready to use เอ okay อ the skill of Lin is ready to use ทีเนี้ยวิธีแรกเนี่ยผมเทสไปที่ 2 นาที okay ปกติ and now I just pass through the เดี๋ยว 2 minutes from the first rotation that I set before testing and see the เดี๋ยวไว้ number ผมมีให้ of ดูนะ final damage อัน here นี้เอาไว้ให้แบบ it's like เข้าใจตรงกัน 65.6 million here หก and I will go to the next one this one ก็คือ the second one I will uh, doing with not with have no buff here you can see no Lin no Lin buff and no Saki buff here and we will and I will run again as the same I will do the same like the last one and see the difference of the ไม่ได้เก็บ damage สแต็กอะไรมาเลย okay พูดผิดการโรเทชันรอบเนี้ยก็จะเป็น หลิน2 ครั้งตามด้วยฟิกตามด้วยซากิแล้วดีชาร์จครบ 3 ครั้งเมื่อไหร่ใช้หลินอีกทีหนึ่งแล้วสกิลจะคูลดาวน์รีเซ็ตที่หลินเนาะ1
2ตามด้วยฟลิกซากิตีค้างปุ๊บ You แอ can ด see แฟน I ตาเซียเอา play ไป like ชาร์จฟรี1 หล so อด it look like same มา as ชาร์จฟรี like 2 same เอา as the 3 last มันคูณ one 2 แล้ว the ห last ลินมาแล้ว that I test ตาม now นี้เลย your eye แล้วก็ will ลิน look at the cooldown of the Lin the buff Lin ไอ้ yeah สอ it's ง Lin ลินเมื่อกี้ Lin is ready to มัน use ขึ้นค้าง skill ไว้มันจะไม่หายจนกว่าเราจะใช้ and อาวุ I ธ will ชาร์จใหม่ see the เว how ลาเปลี่ยน many อาวุธไปใช้อย่าง time อื่น I ระวั use งจะเข้าใจผิดเนี่ย and I see the how many time I use the Saki skill and the Fantasia also now is Lin is ready to use again you see the buff of Lin is count is number 2 มันหายไปเลยเห็นปะซึ่งบางทีมันก็ผมก็ยังไม่คล่องขนาดนั้นนะผมก็เข้าใจผิดเหมือนกันnow it's Fantasia มัน ready จะมา okay อ่ะก็ yeah จะ I โรเ t ชัน use ไหล the ไปตามนี้ Fantasia นะก็ไปดูกัน and ใน the คลิป rotation will be like this and so on it this I will เมื่อกี้กี่ go to the 2 minute also 165 so the final damage อันนี้ okay the final damage is 66 billion so it's I can say that it's same as the last one even it's better it's just a little bit better but it's the same you can do whatever you want but I recommend if you use like a for like metric of Chiro 4 piece set I think you have to use like the first one that you have to set your skill first because the bird the bird damage of the at the start the fight the Shiro will boost damage a lot you have to bird damage at that time okay and this one is like I just soloing bot solo bot Lucia ก็กดโล่ก่อน and now you can see that อ่า I just set up with the one skill Saki here first and the second time ปั๊บ of ก็ using กดโล่ skill is Lin ก่อน and the third time is Lin also so now we will get the fourth time already right แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นลีลิกที่เราใช้เป็นพีเซ็ตประจำอันนี้เป็น Lin I said just one second time is Lin third time is Lin and the fourth time is Flick เป็นการเซต okay อัพ the ลีลิ fourth ก time ไม่ is ค่อยถูก Flick นะ and I use Fantasia first then using Saki skill to เดี๋ยว reset เดี๋ยวถ้าผมเห็นอะไรแล้วผมจะบอกอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ อันนี้ก็คือดูตามก็คือเป็นโรเ t ชันคล้ายๆแบบเมื่อกี้แหละน่าจะเหมือนเดิ okay มเลยแหละ and the rotation is look like the same as ปั๊บ the last ทีเนี้ยคนที่ the ใช้ two ฟิกกับ last ตาม one ซาเมียการ you ที่ just เรา have สแต to นบายที่ focus ฟิก on บา the ง T ทีถ้าเราโดน passive ตีแล้วจะแค่ you เด้ง don't ไม่ have ลงเนาะ you have it's a like a อ่ะ must อันเนี้ย must ผม have ตี must ด้วย must ฟิก to แท do น have to do เพ something ราะ you เพราะ know ว่า and the, อย่าง a นี้ little bit trick when you use when you doing in the real fight you have to think about when the bot is moving เห็นไหมพอแฟนตาเซียมาปุ๊บผมใช้ดิชาร์ซากิติดแฟนตาเซีย ah this one when boss create a shield when Lucia create ตามนี้ shield Lucia will move you have อันเนี้ยพอเราหลุ to ดวงแล้วเราจะดู ah if you have Fantasia you have to do Fantasia right now okay to get the bot close to you and you can doing the mate but if the bot is going away already you just think that how you can do the skill is ready or not the flick skill is ready or not เลขก่อน something ก็ like ได้ that yeah ก็คือตอนนี้ if เรามี skill if the if, oh sorry if the flick skill is ready to use you just move to the boss and use flick skill สกิลพร้อมใช้เลย like this one เราดูได้จากบัฟข้างล่างว่าเรามีสกิลพร้อมใช้ตรงไหนบ้าง and you can see that the Saki buff when you need the flick skill you can see at the Saki buff that is show is like the number 3 or 4 is mean that it's nearly to reset cooldown skill right maybe you can use Lin skill to reset cooldown and using flick right now okay ก็อันนี้ดูว่าไม่น่ามีอะไรก็จบ
and the damage, you have to see this one. The damage, you see when you using the discharge, uh, you have to remember that the damage, the big damage that come from when you discharge, when you use discharge, ice discharge in the fixed area. The fixed area will deal damage a lot. You don't have, you have to remember this. Yeah. อ่าก็ And the second time here is like the same one, I think. Is a little bit here that I would like to mention. This เล็ one, งมา when the bot is เก็บ go รอบดี away, ชาร์ด when the bot is go away this time, I will not follow her because the fixed area is here. When I stand here, the Lucia will come back, and I have a one Fantasia here, and I got this shot here, Saki this shot. When you use Saki this shot is also here, the Fantasia also. So I just use อ่า Lin to attack ตร here งนี้แล้วand การที่ผ waiting มยืนตรง her นี้ to come เพ back. ราะผมต้องการให้บอลวิ่งกลับมาที่พูดทีเนี้ย Oh, เสียสอง okay. Let's see. And I use อย่าง Saki อ่า here. After that is a fig because มี the สกิล fig area ดึ is งกลับ gone, กลับ so มา I will โดด use โดน fig ปล่อย as ได้ soon แล้ as ว possible. And I use the แต่ทีเนี้ย Saki ผมก็พยา because ยามโดนดิชาร์ด I เดิม need this shot Saki in the flick area to get the huge damage ลง here. บนพื้นฟิกเสมอ เพราะมันจะได้ดาเมจก้อนอีกก้อนหนึ่งที่ค่อนข้างแรงมาก คือวงมันจะระเบิดทุกครั้งที่เราดีและบอสก็หนีออกไปจากวงอีกรอบหนึ่งนะฮะ And again, ball is going away again. You just wait here like the last time. Now cooldown Fantasia ก็ is เหมื coming. อนเดิมเลยเนี่ยก็ตีรอ พอมันมา Yeah, ก็ and ใช้ using แฟนตา Saki เซีย this shot. So it's same like the last time that I used. คือตอนนี้ผมไม่สามารถที่จะ So this one is ทำโรเทชัน now ใน I think you can see how บ to นเพลย์นาน rotation ได้ with Lin คือ and ผมอัดไปแล้ Saki. วรอบหนึ่งแล้วมันก็ And I will doing bygone 475 floor ไง maybe ไหล I think มันไหลได้ it's ง่าย right. ขึ้นอ่ะเนี่ยผมเซตหน้าแรก Okay, I will talk about setup. ยังไงไหล I use hover cannon. I will show you here. Yeah, hover cannon and missile here. You will click both of ยังไง them. ไหลมันไหลได้ง่ายขึ้น When you click two of them like this, you see cooldown is appear. It's mean I use already. And I change to this one and I use the hologram. Oh, canง่ายขึ้นอ่ะเนี่ย yeah, you see the number 20 second show up, pop up. That เนี่ย is mean I use hologram already. And I just kick start. เซตหน้าแรก And don't forget to click Conet and ผมเซ change ตห to น้าแร the ก last ใครมองไม่ set. ทัน I use the backhoe. นี่หน้าแรก Okay, yeah, here, this one hologram 20 second. It means you use already. And go in kickstart and use Conan and change to the last one. I use a space lift and the omnium shield. แล้วกัน You can change lyric. You know, if you omnium shield, if your omnium shield is not a 5-star, you is is it's like useless to use. But you can use omnium shield to block like the Fort bot boss or the Lucia boss. You can use omnium shield to block to don't let the bot go out like that. And oh, sorry. คือพอไฟบอส Okay, and when you start fight, เรา I จะ will ค่อยๆไปทีละนิดแล้วกัน I will start with เข้า a ไปปุ๊บ two time ยิง Lin, สองทีปึ๊บตามด้วยฟิก two time แล้ว Lin แบ็คโฮ skill and flick ที skill. นี้เดี๋ยวนี้โล่ And now I use the omnium shield, right? And use flick and อ่า discharge. Now อัน I ตี use ของ Fantasia to get one เพื่อ free ทำแฟน discharge. ตาเซีย คือพอไฟบอสอย่างลูเซียเราต้องคิดถึงเรื่องการที่มันจะออกนอกวงเสมอด้วยนะ You can see the Lucia เซีย is คือ blocked พอ by ไฟบอสอย่างลู omnium เซียเรา shield. ต้องคิดถึงเรื่องการที่มันจะออกนอกวงเสมอด้วยนะ เมื่อกี้จังหวะมือตายอยู่ดีมือก็ตายแบงค์ไปเฉยเลยงงตัวเองเหมือนกัน อันเนี้ยผมกดเร็วไป
Okay, this one I might is my fault. If you focus on this, when Lucia use shield, Lucia will run away. You ไอ้ have to จังหวะมือ remember ตาย this. อยู่ดีมือก็ตายแบงค์ไปเฉยเลย Let's งง see เลย this one. What I ว่า fault is here. I use the Saki discharge too fast because the Fantasia cooldown is still here. ด้วย I need to wait a little bit more and use Saki discharge to get the Fantasia so the boss will be inside the flick area. But that I I move how I said I move ไป at เฉย this เลย point งงตัวเองเหมือนกัน at this point you see I stand around here and boss use the shield. I know the boss will run this way, so I just move to this way because uh the if the boss run this way, she the Lucia boss will go like the dead end, so it will easy to beat the boss. อ่าอันเนี้ยผม Okay, ก let's ด see. เร็วไป Yeah, ผมก and ด the เร็ว boss ไป will go to the dead กด end ไปไม่ as I น้อย said. เกิน เห็นเลย Uh, ค่อยกดจะติดแฟนตาเซียทันทีแล้วโล่ดูเซียจะแตก yeah, now like this. ผมก็ใช้วิ่งตามเอา So I run to her because this spot with Lucia and Forcebot is it's like a service spot too. It's like service spot to kill about that. Okay. เพราะว่ามันวิ่งเข้ามุม And now I have the บอส Fantasia. วิ่งเข้ามุม Don't forget that. ผมวิ่งตามแน่นอนเพราะเข้ามุมมันเล่นง่ายเวลาบอสวิ่งมันเล่นง่าย And don't forget to use ต้อ this งวิ่ง shard ตามมาเพราะว่า before you รู้ doing อยู่แล้วว่า fan สกิลมันคูลดาวน์ของ before you doing นี่ Fantasia ของหลินมันคูลดาวน์2แล้ว because you will แล้ว cause you will get a free one this ก็เล shard. ยวิ่งตามมาพอรู้ว่ามีสกิลใช้นั่นแหละแล้ววันนี้ผมใช้ประสบการณ์ก็คือรู้ว่าตัวเองสามารถวางวงฟิกได้ And move on. And this one, คือรอบนี้ this ผมผ่าน one, ไหมเนี่ย the Lin hold click when you hold the when you hold the left click of Lin, you just hold and out, just like left click, hold, and left click, hold, and left click, hold. It will gain the discharge a lot. It's like a little bit trick. อันเนี้ยชุดเนี้ยไอ้ดาเมจชุดเนี้ยมันคือการเร่ง See this one, ดาเมจชุดนี้นะ and ของ you ลินนะ focus มัน on คือ the การเร่ง discharge. ชาร์จที่เร็วมาก I need discharge ตี to get ค้างเนี่ย the ตีค้าง Lin ปล่อยตีค้าง skill. ปล่อยตีค้างปล่อยตีค้างปล่อยเนี่ยเราเห็นบาดีชาร์จมันขึ้นรัวๆเลยเออ Yeah, it's แบบ like เนี้ย really fast to อ่า get discharge. The, then the reason that I need the discharge because I need the Lin skill to reset cooldown of skill and I แล้ will วส use กิล a 2 flick ทีให้เกิดรีเซ็ตเพื่อที่ผมจะวางวง the flick แบบ skill สวย like ๆ this. เพราะเมื่อกี้ Okay. ผมไปดูรอบนึงแล้วมันไม่ขึ้นไงเวลาโดนตีล้มอ่ะใช้สเปซใช้กดชิปแดชถอยหลังทีเดียวอ่ะเราคุ้มกว่าหรือว่าใช้ดีชาร์จพุ่งที่จะดึงตัวเองกลับมาเข้าไฟเร็ว Uh, ที่สุดเนาะ now is Fantasy โอ้ is อัน ready เนี้ย to อันนี้ use ก็พลาดตกตกขอบ and แฟนตาเซียมา Yusaki. Yeah, Yusaki discharge to get Fantasia and get one free เห็น discharge. ป่ะพอเราอยู่มุมเนี้ยเวลา And บอส skill ล้ม is บอส ready กระเด็นมันจะอยู่ to ที่เดิมอ่ะ reset cooldown มันจะ here. ไม่ได้แบบไปไหนอ่ะเราก็ต้องระวังตัวเองตกแล้วกัน อันนี้คือผมจะเบิร์ดดาเมจแต่ว่าบอส And มัน she อ is อกไป go อ่ะ away. ก็ตาม And นั้น this เลย time ผม I ก็ใช้แผนเดิมเพราะรอบ as นี้ I รู้สึก said ว่า the วงฟิก the มัน flick จะ area is ใช้ไม่ได้ here. เนาะ I just use Lin to attack and her will going back. I just wait for her back. Go. I just wait for her เห็นป่ะ going มัน back ก็คือ and คอมโบ use the เดิมเลยนะคือ Fantasia เห็นลูเซียวิ่งออกไปแล้ว like ผม the ก็ last ตี time that I solo boss Lucia. And I think it's nothing more here. ติดโลออมเนี่ยอยู่ที่ตรงนั้น Yeah, I think it's that's รอบนี้ all. น่าจะไม่ผ่าน You have to ระวัง three เอ้าผ่าน focus เอาผ่านอ on ยู่ the ดี three เออ three things. แล้วก็อย่าลืมนะ The first one is Lin discharge. The second one is a Saki reset skill cooldown, and the last one is the Fantasia. Okay, สั so งเกต that นะ all ดา is เมจเรา about this rotation. So I hope ผมดัก we ฟั will น see together next time maybe. And sorry for my English is not that good. You will, I don't know. I will improve as much as I can. And thank you for watching. If you like this one, just click the like for me. Thank you.
and subscribe if you can. Thank you a lot. Okay, see you next time.